Wastan titiang Pande Putu Ayu Trisiari Dewi saking kelas 11 IPA 1. Ainggih titiang jagi ngebaktayang puisi sane mamurda Tirta Empul. Ida Sang Hyang Surya, sueca nyinarin jagat sadina-dina. Gemericik suaran toya medal saking Ibu Pertiwi. Desir angine menyisir, manganyudang hati. Ageng pisan suecan Ida Hyang Parama Kawi. Sadurung endang surya sampun matangi ring Redite Paing Wuku Sinta. Akeh krama Baline nunas tirta panglukatan. Ring Tirta Empul genah pasiraman anggen malukat. Dumugi sida nglukatin sakancan mala mangda sami rahayu. Banyu pinaruh ring Tirta Empul. Genah toyan kaweruhan sane setata membah tan telas. Ngawinang kaweruhan manusa sayan limbak tur nglebur sakancan awidya. Titiang manusa ngaturang suksema ring sane sampun kapica antuk sembah bakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa saking manah suci tur nirmala. Nenten surut-surut titiang mayadnya ring sekala taler ring niskala.